Dio wakil koh ko anu. Wakil koh ko tok ime tu. Ha, tok leh gi ke lain. Ha, tok leh dio pasa dio sebut suruh gi, suruh apo? Suruh gi tok ime tu. Makno aku wakil kepado tok ime Abdullah kapong tu, kapong tu pado mengkahwinkan anakku dengan si anu, si anu, si anu. Kito ni buke wakil, kito ni panggil rasul sajo. Ha, dio panggil rasul sajo. Ore rasul, rasul pado loghat. Ore utuse tulung ambik pado bapok ni, tulung bawok gi royak ko tok ime. Gi tu tok ime tu takdok. Ha, takdok kito nok wakil ko ore lain tok leh. Sebab dio koh. Kalu dio gi wakil lah, ha, ko tok ime tu, kalu takdok tok ime tu tok katik dio, tak apo. Ha, tu dio royak siap-siap doh. Ha, tu. Ha, sebab dio panggil kato wakil tu wakil hok muqayyad lah tu. Ha, buke dio mutlak doh. Sebab apo syarak sekat situ, cubo kito tengok hikmah dan rahsia. Kito tengok hikmah sebab syarak tok benar tu bilo ore wakil ko ore ni kito gi pana-pana gi ko lain tok leh sebab takut lahir tok puah hati ke. Yo ko ore ni kade-kade nga ore ni kito setuju, nga ore ni kito tok setuju. Walaupun saing belako, saudaro belako, tapi ado hati hok beraso keno nga hok ni kure, tapi duk dale lah. Ha, duk dale tok sewi napok. Ha, tu bab caro ko hukum zahir suku pulok tok sewi napok, tapi lihat dale takdok nok wak tok leh. Hok tu hok panggil bendo ittirari. Bendo ittirari makno terkerasi daripado Allah, berkene ko ore ni, kure ko ore ni, lebih ore ni, kure ore tu, hok tu duk dale. Sabit Nabi sallallahu alaihi wasallam dio mengaku bilo dio gile-gile isteri dio, dio kato, "Inilah Tuhe, hei Tuhe, hok aku kuaso dayo upayo aku. Ni hok aku kuaso kodar ni, hok aku tok kuaso maah lah kat aku." Apo? Nabi isyarat pado hok buku kasih tok samo isteri semile tu. Kalu kiro persen dio tubik tok serupo lah. Buke 100 persen belako lah, kalu kiro gak semile ore dio ado persen tok serupo tu. Ha, tu hok tu aku tok kuaso hei Tuhe. Aku tok kuaso nok wak wi samo tu, aku tok kuaso. Hok kuaso zahir tak apo, gile semale, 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 semale. Ha, hok tu aku buleh lah hok tu. Ha, malaikat uzur, uzur. Ha, minto uzur hok nu takdok apo lah tu. Tapi hok hati nok wak jadi 100 belako tok leh gi. Bi duk dale lah hok tu. Ha, mako begitu jugo kito dengan saing-saing belako, saudaro belako. Dengan tok tu tok ni tak apo belako, luar tu. Tapi dale dio ado tok serupo tu. Bilo tok serupo tu kito wakil, ha, maknonyo kito beraso buleh harap kepado tok ime tu, lalu kito wakil minto tok ime tu kahwin anok kito dengan. Kito sebut selalu doh. Pah tu bilo kito gi pak ore tu takdok, kito nok wi ko ore lain tok buleh. Sebab apo, lamo gi keno tahap dio tok kene ke. Ha, lalu tu syarak kerak tok leh. Napok tu doh? Ha. Ha, tok leh ya. Tok leh, tok leh. Dio panggil wakil atah wakil. Sebab dio ni terimo wakil. Dio ni terimo wakil daripado bapok, harap ke dio. Wakil makno serahkan uruse, makno kito taruh percayo pado dio. Bilo dio tok leh nok wak sendiri, sekat dio ya. Kalu tok leh, royak kelik royak lah atau muzur, muzur. Ha, jadi keno hata kelik ke tue semulo. Hok ni pun kelik royak. Ha, dio tok sanggup pasal dio uzur. Pah dio nok wi caro dio tok leh, payah nok mano-mano tok leh. Yo supo ko syarak kalu kito pinje mutu demo, demo wi pinje kito, kito ambik pro gi. Sapa? Mari di saing. Mano mutu muta? Tok leh, tok leh, mutu kawe pinje ore. Muta kedekuk. Ha, yaknyo tok reti banyok kali ore panggil. Payoh. Nyo kato kedekuk kito mai pe kito pun. Timbul takdok hok gamok kito, tok beri kedekuk, beri nunga tue, takdok nok gamok, beri jugok, saloh kito. Saloh kito doh lah. Jong kerano nok hile namo kedekuk doh. Beri jugok saloh nga syarak. Tok leh lah kalu gi jadi ko mano-mano, ha, kito keno dhaman. Tapi kalu hok kito pinje kito tadi berlaku kemalange tidok dengan taksir kito, takdok keno dhaman po, kito nok bayar jugok tu, hok tu kemurahe kito lah. Sebab kito gi turut lu syarak. Ha, gitu. Tapi kalu kito gi beri, saloh doh situ. Ha, apo kito tok leh demo tok kedekuk ambik tu ke? Ha, saloh lah kitonyo. Allah, susoh jugok doh itu ke. Pah demo pun tok reti, gomo kedekuk. Tu royak doh, buke hok kawe, kalu hok kawe takdok apo ni, kawe pinje. Kedekuk mu nga saing gitu mu. Ha, siap. Ha, ni susoh. Gitu ke? Susoh lah caro dale pergaule ni gak. Ha, baiklah kito mai tengok surat sikit.